Goedenavond. Goedenavond. Baradanangasa. Vandaag is dinsdag 9 uur. Ik ben Makeda Ja. En wij gaan verder met 12 Fulo. Voordat we verder gaan wil ik natuurlijk iedereen die mijn stem hoort eigenlijk een goed en voorspoedig 2022 toewensen. Want volgens de tijd waarin we leven zijn we een nieuw jaar ingestapt. En aangezien we leven onder aansturing van de Europese jaartelling en de Europese landen, want dat is nou eenmaal hoe het geregeld is, zijn we in een nieuw jaar ingestapt. Echter voor ons, Bakapchin voor 12 Fulo, is dit geen nieuwjaar. Ons nieuwjaar, dat begint ergens in maart. Wanneer alles weer gaat groeien en weer tot leven komt. En niet in een winter waarin alles stijf, bevroren, kil en koud is. Maar nogmaals, om Sawan Today en den day die umsa, ik zeg iedereen een voorspoedig 2022. Volgens de kalender, ik heb het al eerder aangegeven, is dat in het boek van de Sealed Portion opgestekend is dat er 10 jaren bij de jaartelling zijn bijgedaan. Dus als we dan de 10 jaren die erbij zijn afgedaan of opgeteld zijn eraf gaan halen, dan zitten we eigenlijk of zijn we eigenlijk terechtgekomen in het jaar 2012 of 2012. 2012 is, voor degene die het zich nog kan herinneren, 10 jaar geleden, het jaar waarin dus men een hype maakte door aan te geven dat het jaar volgens de Maya-kalender de jaartelling dus opnieuw zou beginnen en dat er een tijdperk geëindigd zou zijn. En het tijdperk dat geëindigd zou zijn is het tijdperk eigenlijk van de rulership van de Dewasa Dekar in Blakamantongo of in Blakabubatongo de Yobo. Het is dus zo dat een maktivoeding broko. En dat we een nieuw jaartelling bo begin, een nieuw era bo begin. Trasma ook de tak dat het tijdperk van de vissen, in het Engels species, stop. En dat we een tijdperk komt, dat na een tijdperk voor Aquarius. Pisces dat naar vissen, in een tijdperk dat Sambende, Machtibende, nona 12 Fulo, nona de melanated, bruin, nanga blaka suma voor grondtapu de gekleurde, abede na den trafolku. Pisces binde een tijdperk voor oorlogvoering, landjespik, onderdruk. Ama nanga moro bigigong, nanga amoro wapens ekir moros ma. Na enge wini, enge taki, enge teki, sanaf atrawan sa moro swaki. Dus wat dat betreft, unko inwa heertra tijdperk betreft, terecht. Want een tijdperk is een dino, na een tijdperk voor Aquarius, dat nou een tijdperk voor Watra. Wie is van Watra tang? Wie is van een stom biggie? A Watra door de tijd heen is repi wan stong. Wie is van a gruba gruba, a stong ekong grati. Watra a wins van a stong biggie, a Watra chimeng. A wins van a santi, de heel erg in elkaar gedrukt en compact. Te awatradoro ay meka konsafu en ay fadong uit elkaar. In a geestelijke watra op te maken naar informatie. Dus een kondoro nou in wat informatietijd waarin eigenlijk degene die de informatie op de juiste manier of die de informatie kan vinden,
die zal degene zijn die weet waar we naartoe gaan. En die zal ook degene zijn die het gaat moeten brengen naar degene die in de gelegenheid voor kiest zelf de occasie voor kunnen zelf de informatie. Dus onder in de Aquarius periode, in de Aquarius tijdperk, in de Aquarius era. A vloeien van wat er vloeien, a golfbeweging van wat er in meki, zo ook toe op te maken naar a golfbeweging sa emotie in meki. Emotie na van we vieri. A tijdperk is dat ondeno na een tijdperk voor vieri. Voor lobby. Maar ook toen na een tijdperk voor wiki. Maar ook toen na een tijdperk voor grow. Dus ondeno in een tijdperk sa Aladdin werelden sande de in een lijn. En voor pe a boskopu a nieuwsu boskopu voor hemelkondre o waka konte na libisma kondre, jeje kondre, via jeje kondre. Via alla de natuurgeesten, jejes, alla de natuur jeje. En dan alla de elementale, alla de koven, alla de winti. Dus u mag breedte, want onder in een mooi tijdperk. En a tijdperk, die is nou een jeje tijdperk. En aangezien 12 ule, unu 12 ule na jejesma. A tijdperk, die is nou een tijdperk in P. 12 ule moest puur inschrijven voor a juk sa ade tumsi langakba. Onder de tra natie en volken voor grondtapu. Dus na a tijdperk in play. De ching, de bakap ching voor 12 ule. E firi tak a vastvan libi ben set unschrijf poti. Na grondtapu unawan de somoro. Un saptak meki fu de morolek sang bende en sa de tanga no. A juk onder sa de we viertak ai Quincy en unawane moro. Koloku in een tijdperk. Tana abijing sa desma futaki. De bigisma futaki na abijing fu grootsheid, greatness. Pe wo grokombaka en grogo go de sa bende in bifoting. Bika in bifoting na blaka buba, bruin buba na unu be rol. Unu na de wan die mek den boem ouro gebouw. Den boem ouro precies sa ingrond tapu alas mai accidentanga no af. Fades ma du mek den sandisi. Den pyramides, Stonehenge, ala de sandati. In a tijdperk fu dat man beweeg, bigis tong fu awang presi go na atrawan dat na unu ting. Dus unko in wan pisting sande yeye e arki baka. Wan pisting sa unkan gro kontrong fa de bigisma fu unu sande beschreven i ala de memre buku i ala den buku. Sa alasma e hoi no de i hei waarde dat unkan kontrong dape baka unu blakap ching. Unu lek blakap buba unu lek 12 lo. Want unu moest mek grap. Baka ala bigi kulturu san kong en san desma a bigi buku san schrifi tanga defti de. Wan pichin fu 12 lo ben de na abijing. A papaf unu sa de kar Joseph en ben de na Abraham den ben de na abijing. Fu sa de kar Mitzraim, Egypt. Zonder den koni na den sabi. Egypt no bo bigi. Lek fa usap fa akong bigi in. A geschiedenis in de geschiedenisboeken. Babylon, if je leest aan mijn boeken dat je ziet dat voor den brada voor 12 lo, Daniel. Speciaal, dus maar voor Babylon, bezorgd dat den, de man poer den jong na den mananga den pa oso zodat de bekan stuka in den konu oso, zodat a konina nga sabi sa yeye ben giden. A konu voor Babylon bekan mek gebruik voor a koninang asabisa asanta yeye ben pot inding. Dus de ina pisten dape bakape yeye e arki dem ching, dem bakap ching, omdat a Quincy sa insa bende, a Quincy e lusu. Wan namoro lek fo barki yari sa dem bakap ching voor Abraham. Dina unu, bo den katibo en akatibo datik ba.
En ook toen een jaar die na precies 530 jaar oude sang in 1492 de Europeaan in Blakamanto bontak tongo untak de Yobo sakakong na Amerika, Midden, Noord en Zuid-Amerika voor Konkatibo de bigisma fundrape. Want ondanks san desma eleer unu in den boeken voeding, unu sabitak en if je in den Bijbel in den kerkie voeding, tak tu blaka continent de. De wansa e begin na wa Afrika, en dat ana aning voor Afrika, maar kokar en zo. En de Amerika's gadogi blaka buba den tu continent dati. Voor continent de of de duka globe ik praat in fopisi Europa nanga Azië ko gideng ko tak des de trafolken den elibidrape maar wan pistingo konsa mosorunu ook toe dat in if iluku Handelingen 29 dat nou aan Bijbel pisi sa den man no teki pot in a membre book of unu omdat dape je shitak des masan belibi in zeker a pisi voor Ierland na Engeland de bede Hebreeuwers en wa Hebreeuwer Israëliet of Israëlite dat na 12 lo dus des masa de elkaar druiden die je leest de achtstrik na Obelix boek dat altijd wan druiden ben met dresi en stand dat het blijkt nou de jobo kenki al kibri ala den koni na sabi disi dat desma dat ook toe ben desma voor 12 lo familie voor uno de boek dat ook toe de maar die demi wango baka abra a laatste leesje sang mi bedeja omdat afgelopen dinsdag mi betekwang day vrij omdat mi ook toe Euroko gewoon lek alasma dis anami enige Euroko dis naar Euroko samedu vanuit lobby altijd me go baka na sami behandel de afgelopen leesje. De afgelopen leesje mi be abe abra de Serafijnen de he engel dati sa uno ook de karwinti konfo de Serafijnen een god diepi indring zo den tak de absictie vrij de dichtbij anana en de in a hemelkondresa sakar ook de celestiale wereld tide biwanko tak morofara abra den werelden in a celestiale werelden u ab dus sa umbetakikba de Serafijnen den cherubijnen nanga den tronen. Untak abra den Serafijnen nanga den cherubijnen afgelopen keren. Den tronen moest behandelen ete. Maar die demi 4 behandel den cherubijnen nanga den tronen. Die demi wan begin voor uit a wereld voor mama Aisa. Want ba aksimi tak chin so abra mama Aisa. Abra den 3 werelden die de. En relateerde nanga konfo nanga winti. En mi praxe kom do dati. Dus mo wijken af. Maar trawiki me godoro baka. Het gaat erom dat we tjakoni nanga sabi. En dat we tja informatie. Dus mo bigi abra de werelden sande. I ab 3 werelden. Hemelkondre of a celestiale wereld. Celest, dat na hemel. Celeste, hemel. Celestiaal. Dat je ab a celestiale wereld. En teles betekent ver weg. Dat na je kondre. Hemel. Onder hemel. Adi tussen hemel en aarde. Dat na onzichtbare kondre sa unoneshipe de je libi. En dat je ab a terra. Terrastiare wereld. Dat na een wereld voor aarde pe undenono de. A celestiale wereld die zie. Dat na a celestiale wereld. Dat na een mindriwang. A celestiale wereld, a hemelkondre, dat na wereld voor ananasrevi. A celestiale wereld, na a wereld voor tatayau. En a terrastiale wereld, dat na a wereld voor mama Aisa. A planeet,
Mama Aisa na a yeye voor planeet aarde. En aarde dat na anesa ungenono de. Maar aarde be ap morot ning. A planeet disi. Uno e kare Aisa. Tras mai kare Gaia. A planeet dis el libi. En uno sab dati. Dat ai libi. Wan nono de na grondtapu. Ai soren srefitak. If uno tering of straf uno. If you look op internet. I Google. En I go look sa epsa ala de I grotapu. Ala de yeshita kwang. Sani essa in wan kondre. If na wa overstroming. If na wa aardbeving. If na wan vulkanische uitbarsting. If na tumsi voor sneeuwval. If na tumsi voor alleen. If na watra sa ik moto no uit hemel kondre. Maar uit gronsrevi. Na naturo esori grontaputak no. Na mina Aisa. Uno nap chinf mi. En of we doen dan sabe tegi uno. If uno sap orons revi. Na de regels. Dan moet straf uno. En if iliko grontapu na dat nasa essa. Google tap natuurrampen. En de ala de yeshisa epsa. In een celestiale wereld. Een wereld voor anana. Alla de wereld op wetten. En alla de wereld op ministers. Sana wa minister. Want wa minister nou een Engels woord eigenlijk. Nou wa minister nou eigenlijk een beroep. Nou wa minister nou een bediende. Giwan groep. Giwan kondre. Giwan wereld. Wa minister moest dini. Hij moest serve. En hij moest protect. Dat na Auroko zou een minister moest doen. En alle dingen. Drie kondre op de eigen ministers. De eigen wezens. Sa Auroko. En is zorgen dat akon a wereld dat hij reilen en hij zeilen. En dat desane go boom. Ding. Serafin cherubim na den trone, dat na de ministers voor a celestiale wereld voor anana. Den sebi kondre konfo, de sebi kondre engelen. Den ego abara a celestiale wereld voor tata jou, manboy, vanana. En in a terrestriale wereld, dat we ook toe op. Jee, die Euroko. We gaan de elementale, de natuurgeesten, die naar de jee voelt, a werkelijkheid zou we zien nou ai, omdat dingen Euroko in een materie. De afgelopen periode, mi bijvoeren boeken en mi leesvoeren, want mi bewan sapsana een verschil tussen een wereld voor, dat aan jou naar een wereld voor, mama Aisa. Want me arki in den poku en me jere tak mama Aisa ekar tata jou en boy. En me arki den poku en me sap tak if je orwa winti pre in elkaar mama Aisa ik kan bij opnieuw. En dan ben je was sap sameki. We te iluku in a domein a kondre a wereld voor mama Aisa. Dat je shitak dat je op te maken naar een elementale, naar een natuurgeesten. Uno sa abwa winti kulturu en sa eshi mama Aisa lek edeman voor a winti kulturu. A winti kulturu voor uno. En dat is wat ik gelezen heb. Er spelen zich voornamelijk af in een koninkrijk of in een kondre of in een wereld voor mama Aisa. En in een wereld voor mama Aisa je op te maken naar een elementale vuur, water, aarde, lucht. In een kondre voor dat hij jou je op te maken naar een ether. Ether naar een lucht en een wang. Ether moro dun en een frequentie moro hei. En in een hemelkondre dat na een frequentie erop op te maken naar een licht.
Die demi wan tak abra a werking tussen jou en mama Aisa in de toekondre dat die wan de ook voeren samen. Wat onderscheidt dit tussen de werelden, omdat mama Aisa na edeman voor a terrestriale planetaire wereld. De elementale en alasan ap libi. Dan meku abusingi watrainji. U apuku busigado, kantasi. Het zijn allemaal elementale. En de tekisting ook toe. U abisineki. Alasan ap libi na ini. De katak anga unu. De ka uroko na nga unu. De ka yep unu. Maar lek fa usabi in winti kondre. De leer unu tak. De wans mau duwa san wans mau gwa uroko. Je go uroko gi wans ma. Je kies wans salaris. De uroko na nga de yeye. De elementale, de natuur yeyes. Fu mama Isa. De wan pai tu. En dat na alasma. Die de na vinti cultuur fu unu. Die sabitak. Te actie. Imu pai. Ook tu te idena. A kondre fu tata jou. Die actie de engelen ving. Ook tu dape wan pai de. Want wan convenant de. Afspraken in meki, contracten in meki. In de celestiale wereld ook toe. Er staat altijd iets er tegenover. Sa imus tu na so agrontapu fu unu euroko. Ina groko sa me groko nooit mine be ap in de gaten tak na so sa ni euroko. Me hier is mij tak voor niks gaat de zon op. Maar jere nga besef aan awang. Dus awinti kulturu sa u abi. Na wan kulturu sa spelen af in mama Aisa in wereld, a wereld voor a planeet. Un kra de drapen in a wereld. En un kra awang Jojo. En a Jojo voor unu de tussen a celestiale wereld voor tata jou. Nang a wereld voor mama Aisa. Teyi luku bijvoorbeeld in bepaalde oru trafolgru. Dat je shitak de suku fu podisi. Lek wamma nanga wan baby. Baby Jezus nanga Maria. Of in de Egypt Isis of Isis nanga Horus. Dat nou eigenlijk een symbolische voorstelling voor de toewerelden die zie. Ook toen die tata jou kon naar grond tapu. En moest voor ben kon in een wereld voor een mama. Geboren kwetsbaar, naakt, like een baby, terwijl in een waai gado. Want voor de aanwezige sa is do in a bestuur voor hemo kondre. Toch asaka kon na grond tapu. Fuko leer unu. Unu die na yeye. Want ini waf unu geboren in a celestiale wereld voor anana. Die ongeboren drape. Imshi in a celestiale wereld van anana. Dat ben a fire etaki. Anana na een soort fire. En dat is de alasani. Maar voor je een voorstelling. Te je bron sani. Vooral te je bron. Dreeblad. Awara blad. Dat je om een vonk. Ik moet uit de faya. Zo een chin vonk. In een vonk. In misschien zo. Na een sili. Na een unu. Ik moet uit de faya. Voor imshi unu lek een vonk. De vonk. Ik ga in een wereld. Voor de je. Voor tata jou. Dat tata jou egi unu. Wang, hij creëer wang.
wan dulgi unu. Wan visioen. Hij kiest sa umus kontrom, sa de. De hij schapen unu, hij blok wat unu, hij blok in unu. Dat wij op een lot, een bestemming. Dat is elkaar created purpose. Hij vorm unu. Ik moet ook zomaar vong uit afaya van na. Dat hij jou takang bij actie en van pa. Meka je disi, want je disi, otja blijdschap giu. Zodat inaf de ju wawang. In aye disi yoma firi srefi, yoma shi srefi, aye disi. En in abegi sang tata jou ebegi anana. Abegi sa anana. Yesi te yesi abegi fu tata jou. Dat ede unu doel fu kontak gorontapu. Ini wan fu unu de wakatapa dotif mama Aisa. Tata jou beja nana tak undeja. Wala mala abun doel. Een gecreëerde visie. Nou, een heilige visie. En hoe op vrije wil dat a visie voelen. O delek fatata jouw actie anana. Fuk een motto uiting. Lek bombiki faya lek vonk. Of dat was swaki. En dat was chobo so fasitat. De wang die de ka Lucifer nanga ding. Wan die na wakabaka apasifa na. Dat den tjentje heilige visie. Controle visie sa demek ving. Wa illusie. Wang sansa ade tegenovergestelde sang lek van anana mek uno. Dus als daar uno soort vonk wo controle. Alla keuze na uno schrijven meki, want anana gi allemaal vrije keuze. Dwang na de. In no wan voor den 300 disi. Mama Aisa no et dwengi. Tata jou no et dwengi. En anana ne dwengi. Als da uno soort keuze we meki. Oké. Dit is nou eigenlijk deel 1 voor het idee. Op pot wan poku. Want merk dat met tak langa. En af en toe moest man tak ook te langa poku. Mina konja so voor kon draai poku. Dat na bakami. Meneer Boeleider doet dat hij me kon voor kon taki kon prati. Kon die nanga sabi baka dat me longwa oso ewalis met tak nanga wantro met tak nanga met nanga meneer Boeleider. Zodat me aka aks mis vragen en dat unka arki baka ting. Maar dit is na deel 1 voor 12 lo. Mo potwang poku voor aan de goed hart. PI actie was me de gimi meki fukakaba. Was me de gimi. Dat is mama Aisa. Mama Aisa is degene die ervoor kan zorgen dat Afuka in zijn 12 lo de kan broken. Want wat we niet weten en wat we eigenlijk nog niet beseffen in onze wintercultuur, is dat de sebi kondre voor winti oso den de ina domein voor mama Aisa, maar dat de ook to de in a domein voor tata jou. Den sebi kondre engelo voor tata jou. Nanga den sebi kondre winti voor mama Aisa. Euroko samen nanga unu jojo nanga unu kra. I winti kulturu san den bigisma lever over gi unu. Furus ma poti, bruya, den teki, den puru en den kot avinti kulturu na den fasilek fa den bedenki tak. Unu be ap fanodu fu rem unu gro. Ina winti kulturu tanga no we plei so gide winti in mama Aisa domein. Ma une tak nanga den yeye san de ina domein fu tata jou. En ina pisten fu grontapu in sa unkono. Umusroko ook toen nanga de yeye sa tata jou sturen aan.
Want tata jou blo en schreef pot iwi ala. De je is tata jou sturen aan. Na bigi konfo. Na konfo sa besturen. Lo. Omen bere. Omen lo na makandra. Omen districten, omen kondre, omen continenten. Omen boom bigi delen voor grondtapu. Unu netak it unu vinti cultuur nanga de heye dat moro. We tak so nanga den sebi kondre fu watra, fu faya. Zelf de wan fu faya une tak so furu moro nanga. De wan fu aarde, we tak furu de nanga de wan fu busi. Den kumanti fu lucht, we tak no mananga. Maar a winti cultuur fu stranang. A contronte a tijd per condoro dat linking en line op nanga tata jou in domein in kondre. Want unu na 12 lo. Kantak nanga ala de yeye. Sang tata jou is sturen aan. De wansa e waka heer hemel kondre ala de sebi hemelen. Want nono de we takso so nanga de yeye fu aarde. En lucht ook toe naar aarde. We takso so nanga den voor elementen. En atru dat ala den sebi kondre kon voor unu do in mama Aisa. In koninkrijk. Want if je leest den boeken dat je shitak te anana te den drie werelden Euroko samen. Alla van de ding sebi. Dan mek wa wiki op sebi day. Sebi na wang Santa getal. Sebi na wang magisch getal. Dus watra element op sebi yeye. Fire element op sebi yeye. Aarde element op sebi yeye. Lucht element op sebi yeye. Teme luko a winti kulturu unu. Dat grode ete in ala de ranga. Want if we roko soso nanga a. Soso nanga mama Aisa in wereld. Dat une kring. Dat aan jou in wereld lai engelen. En a memre buku takeng tak. A fadon sa unulek 12 fulo fadon. Na wa yeye sani. En tata jou in aansturing na yeye. Mama Aisa aansturing na materie. En unu na tweeledig. Unu na yeye in materie. Dus moest tak na ala tu werelden. Dat na a symbool voor a massa oor en baby. Dus ala de watra de fire nanga de aarde nanga lucht yeye de ala de sebi. Teme luka winti kultuur una ab de ala sebi ete per element. En ook toe lek fa i ab 3 kondre. In mama Aisa in domein i ab natuur yeye van naturu. I ab elementale nanga i ab wa moksi. Naturo elementale. Uno ben denki tak na uno wambe sap winti. Maar if je leest den boeken, dat je shitak den tra volk ook te ap voor kennis voor winti, maar den praat den boeken die uno. Uno moest go lezen, uno moest go zoeken. Maar if den shitak uno lezen, dat zou de doen. De puro en de poti de pour spesru toe belangrijke informatie. Want agersef heer grondtapu. Ana agersi heer grondtapu e vrede voor 12 lo voor gro. Bika anana pot 12 lo lek afolok nanga sang aitaki. As doin unu DNA, as doin unu broedo, dan mek anana betegi unu ook dat unu no be mag moksi. Maar dat nou een trales. Be a moksi fu unu nanga den tranatsi kom. Dat tide na de unu no wan de blaka buba moro.
Ano zomaar a denki dat ko i unu dat we shengi umbuba. Na wan doelbewuste wan doelbewuste score sa unkisi dat uno wan de 12 ulo moro uno loba buba uwanko wala sa melanina. Want di anana trove Lucifer nanga aladeng baka mafeng a eerste sansa de lasina a melanina. Maar die afanis anawa melanina wang. Want a melanina na wang materie. A feti in sawe feti na wang yeye feti. En Lucifer is fit in a gebied voor celestiale wereld pe tata jou na edemang. Want attack voor Lucifer ook toe bij apwang heilige Lots bestemming, wat heilige doel, wat gecreëerde, geschapen doel. Maar al wijzen af, waardoor een doel no controle illusie. En omdat Lucifer saptak a beledig en a sa adu, zorg voor wat schisma, wat splitsing in hemelkondre. Ano zomaar Lucifer nooit moren mango in hemelkondre. Maar wel ade aanwezig in je kondre. Lucifer e arki ala den begi di weseni. Lucifer moest voor Euroko in gecreëerde en geschapen doel bende dat amus ben tja boskopu waka dat tata jou na autoriteit in a heer kosmos. Maar arrogantie, jaloezie, pride, trotsheid met Lucifer kon challenge. En de challenge shit tata jou. A challenge zelf a na nasrefi a challenge futegi anana. Dat me wan you troon en me wan you kroon. En a kroon nang a troon dat anana na bemeggi Lucifer. Maar anana srefi dat na impressie. Dus in de celestiale wereld, hoe op omen bediende zijn breed voor je unu met een gro in kennis voor sapsana een gecreëerde doel. Want denk sapsana een gecreëerde en geschapen heilige doel, ulot. Maar na unu na sabe moro, want tewe fadon tekis ching. En we asi as ching in sawe libi. Wan sluier kon sa escheiden on unu. Tussen akondre fu mama Aisa, nanga akondre fu tata jou. Unu ne shi ye maar de ye is unu. En samenkomst in het verleden. In het verleden den bigismaf unu. Beuroko samen nanga aladeng natuurgeesten, de elementale nanga de moxie, den dogla. Natuurelementale voor mama Aisa, den bediende voor mama Aisa. Apiste sa unu bemek boom bigi bouwwerken tap grond tapu. Na apiste sa unu bruin nanga blakasma ben de edemang voor a grond a planeet disi isa me sa wel libi. Da umbeuroko nanga de natuur je disi de elementale je den ben de unu bescherm houden. Dan mek ala den trafolok sabi, instinctief de sabi. Tak a blaka man nang a laka vrouw de tot veel in staat. Dan no de sapfa den piramide meki. De sabi, if je leest een moslimboek, je sabi ook toetak. De soor unu tak, a god of unu euroko nanga unu en I fit gi unu. If je leest go mora fara da we shitak, di un fadong, unu grondtapu ben de trafasi ibe ap moro continenten. Continent Atlantis nanga Lemuria. Door unu te doen,
door een misbruik sa misbruik den sebi kondre wintis fu mama Aisa adoro tussen uno nanga den kontapu want misbruik den gebruik den furu fu du wisi fu du wisa tisani want de engelen sa Euroko gi mama Aisa nanga den engelen sa Euroko gi dat jou de aan awang de ook de Euroko samen. Maar aan misbruik, sa met misbruik voeding in voorbijgaande tijden, waardoor zelf bigi continent sungugo in Atlantische Oceaan nanga Atrabigi Oceaan, de Pacific Ocean. Dat ik kan sap op bigi den krakti en de makti voor unu bende. Dat met continent sungugo in watra. Sa man, sa de bigis maf unu ben man in samenwerking. Nanga den yeye fu mama Aisa, den sebi kondre yeye fu de elementale fu a aardisi. Sa man unu lek blaka buba unu lek 12 fu lo. En luk o hei ubende en luk o fara fadong. En da de yobo desma di ap kraktino en maktino in grondtapu. Den pot ala de sandis in buku. En furu fu den buku disi kan dit tidena de nooit wat dede unoshi den buku disi. Want ondanks dena man broko den konina nga den sabi disi, den oji unu eng. Omdat as do in den tak, die umbende na makti, umbende na top, mek misbruik voor de makti disi. En de schrijven ook te ina membre buku tak, 12 lo, umbe ap wangado sambe wakana umbaka, umbe ap alasan mee. Maar uno na ben waarderen nofo. En if dembo ap aself de occasie, leksa uno be abi, na dembo dini, mama Aisa nanga tata yao. Moro betre lek uno, soor mama Aisa nanga tata yao. Ondanks den verkiezen uno lek 12 lo, uno nooit na jide apprecie. De wetman kies bijna om in toesunjari voor soor mama Aisa nanga tata yao dat de man. En tidena de umus kon tata besef, tak de mofo ben bigi want tidena de. Luksa epsa in grondtapu. Ding worden bestuurd door hebzucht en greedy en de last den created purpose. Dus als zelf de stoon sam benak unu, no enak ding. Dus mama Aisa, nanga tata yau, na materie nanga yeye, me shitak aten kondoro. Ik heb altijd maar een uurtje voetaki. En ik denk ik gevaarlijk snel voorbij. En ik heb het 2 minuten. En in de 2 minuten me wang tangi alasma san de ina bereik voor mi sting. En trawiki mi o debaka fu godoro abra mama Aisa nanga den natuur yeye de element yeye sange wroko sama nanga de yeye de engele fu tata yao. Mina makeda ya en lobi nanga lespeki gi alabrada nanga sasa eyere misting ote trawiki.